Bela. Bravo, Rossi! Ma signora, su, perché no deve portar nessuno? Sì, no, ma...